Apple to jedna z największych firm technologicznych na świecie, o ile nie największa, i słyszał o niej naprawdę każdy. Znana jest z tego, że wywołuje masę skrajnych emocji i można ją albo lubić, albo nienawidzić, ale nie można im zaprzeczyć jednego, że wypuścili w swoim czasie naprawdę kilka mega innowacyjnych urządzeń, jeżeli chodzi o konkretne czasy. Zaczynając od stworzenia jednego z pierwszych prostych w użyciu komputerów osobistych, idąc przez wyznaczenie kierunku, w jakim pójdą telefony komórkowe, po rewolucję w słuchaniu muzyki. Apple poza samymi sukcesami miało też masę wpadek i to tak poważnych, że stawiało firmę na skraju bankructwa i to właśnie tym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Banach, tutaj jest mój Instagram, no i co, zapraszam Was na odcinek, w którym pokażę Wam 12 naprawdę poważnych wpadek Apple'a. Oczywiście kolejność jest totalnie losowa. Zacznijmy z grubej rury, bo od wypuszczenia komputera, który mało nie doprowadził firmę do bankructwa, a mówię tutaj o następcy Apple II, czyli po prostu Apple III. Był to projekt nieudany pod każdym względem. Pierwszy komputer zaprojektowany bez udziału Steve'a Woźniaka, który po latach stwierdził, że został stworzony bardziej przez dział marketingowy niż przez samych inżynierów. Bardzo krótki czas projektowania, nieustanne wcinanie się Steve'a Jobsa, czy przez zbyt ciasną obudowę nieumieszczenie ważnych komponentów spowodowało, że komputer, który był wyceniany na tamte lata na $4300, czyli dzisiaj jakieś 40 000 złotych, okazał się drogim szmelcem, w którym psuło się dosłownie wszystko. Z racji nieumieszczenia w obudowie wentylatorów, Apple III niesamowicie szybko się przegrzewał, co powodowało odlutowywanie i wysuwanie się układów scalonych na płycie głównej komputera. A wiecie, co super Apple'a doradzał ludziom, jeżeli komputer przestał działać? Żeby podnieśli go, potrzymali chwilę i upuścili z niewielkiej wysokości. Wtedy podzespoły wpadały na swoje miejsce i komputer magicznie zaczynał działać. Zostańmy jeszcze chwilę przy komputerach, a konkretniej przy komputerze Apple Lisa. Większość ludzi może o tym nie wiedzieć, ale to właśnie Apple Lisa, nie Macintosh, był pierwszym komputerem od Apple'a z graficznym interfejsem użytkownika. Co prawda na początku projektu nikt nie zakładał, że będzie on tak rozbudowany i skomplikowany, ale po wizycie w Xerox Park Jobs tak bardzo zafascynował się graficznym interfejsem, że Lisa też musiała to mieć, co znacznie skomplikowało i wydłużyło proces tworzenia nowego komputera. Projekt Lisa powstawał tak długo i mierzył się z tak wielką ilością problemów, że to po prostu nie mogło się udać. Kiedy komputer wreszcie zadebiutował, na rynku kosztował zawrotne $10 000, czyli dzisiejsze około 25. To spowodowało, że przegrał z Kretesem z biznesowym komputerem od IBM, a przysłowiowym gwoździem do trumny okazała się premiera rewolucyjnego i dużo tańszego sprzętu od Apple'a, jakim był pierwszy Macintosh. Ciekawostka. Z nieznanych mi przyczyn podatkowych Apple w 1989 roku musiał zakopać swoje komputery i to dosłownie, bo po prostu wykopał dziurę na pustyni w Utah, wrzucił je tam i zasypał. Przed nami jeszcze jeden komputer, ale obiecuję, to już ostatni. Przynajmniej na razie ostatni. Mówię tutaj o prawdziwym arcydziele nowoczesnego designu, który do dzisiaj jest eksponatem w nowojorskim muzeum, czyli o jakże futurystycznie wyglądającym Power Mac G4 Cube. Wiem, nie każdemu musi się to podobać, ale no mi wygląd tego komputera naprawdę mocno siadł. Zatopienie obudowy i ekranów w przezroczystych ścianach miało dać efekt unoszącego się w powietrzu komputera. Jednak taka konstrukcja mocno ograniczyła rodzaj podzespołów, jakie można było wykorzystać w projekcie. Szczególnie mówimy tutaj o karcie graficznej, a o późniejszej rozbudowie można było całkowicie zapomnieć. Przez to wszystko Cube był znacznie wolniejszy od większości dostępnych w tamtym czasie komputerów, zarówno tych z Windowsem, jak i od Power Maca od Apple'a. Problematyczne okazało się również przezroczyste tworzywo, z którego była wykonana obudowa. Wszystko dlatego, że tak samo jak piano black w autach, rysowało się od samego patrzenia. To wszystko w połączeniu z, jak to bywało u Apple'a, zaporową ceną spowodowało, że gigant z Cupertino postanowił wycofać kostkę ze sprzedaży po roku od premiery. Apple i konsole do gier. No średnio to się łączy i może dlatego właśnie jedyna konsola, jaką wypuścili na rynek, była totalną porażką. Apple Pippin to uroczo brzmiąca nazwa konsoli produkowanej przez Bandai na zlecenie Apple'a. Firma z Cupertino chciała tanim kosztem zagarnąć trochę rynku gamingowego i zamiast samemu zrobić konsolę, postawili na produkcję na licencji przez innych. Jak wiemy, robienie czegoś po kosztach i na szybko z myślą o wielkich zarobkach rzadko się udaje. I nie inaczej było tym razem. Konsoli sprzedało się około 40 000 egzemplarzy, co i tak było sukcesem. Jak zwykle stosunkowo wysoka cena, słabe podzespoły, okrutnie mała ilość gier i tragiczny marketing spowodowało, że Apple nie było w stanie wygrać z dynamicznie rozwijającą się konkurencją w postaci PlayStation, Nintendo czy Segi. Ale to nie wszystko, bo dało się zepsuć coś jeszcze. A konkretniej pada. Jakaś mądra głowa stwierdziła, że genialnym pomysłem będzie umieszczenie w nim trackpada. Przez to autorzy portów gier z Macintoshów często podczas konwersji zostawiali elementy obsługiwane za pomocą myszki, co znacznie utrudniało sterowanie. Na kartach porażek Apple'a znajdziemy poza samymi urządzeniami też parę programów, czy chociażby ich muzyczny portal społecznościowy Ping. Zamysł portalu był naprawdę fajny. Miało to być swoiste połączenia Face'a z Twitterem,
ale koncentrujący się na muzyce, dzięki któremu użytkownicy mieli możliwość śledzenia swoich znajomych i podglądania, czego słuchają, oraz samych wykonawców, którzy mogli za pośrednictwem pinga informować o nowych płytach, singlach czy planowanych trasach koncertowych. Trzeba przyznać, brzmi to naprawdę świetnie i w 2010 roku, kiedy ping powstał, było to naprawdę coś ciekawego i innowacyjnego. Do tego stopnia spodobało się to użytkownikom, że już po zaledwie 2 dniach portal mógł pochwalić się milionem użytkowników. Niestety po krótkim czasie rzeczywistość zweryfikowała i okazało się, że w pingu tak naprawdę nic nie wyszło jak trzeba. Zaczynając od samej nazwy, która nie kojarzyła się z muzyką, tylko z internetem, to na domiar złego portal po czasie stracił obiecywaną na początku integrację z Facebookiem, przez co użytkownicy mieli problem z odnalezieniem znajomych. To nie wszystko, bo portal po krótkim czasie został zalany niesamowitym spamem, próbami wyłudzenia danych czy pieniędzy, ale też masą fake kont różnych znanych ludzi, w tym samego Steve'a Jobsa. Apple poradził sobie z spamem bardzo szybko i tak naprawdę największym problemem pozostał brak możliwości łączenia się z Facebookiem, czy chociażby fake konta. No i to spowodowało, że ping przestał działać po około 2 latach od premiery. Pozostając w tematyce rzeczy cyfrowych, a nie fizycznych, przejdźmy do momentu, kiedy był 1995 rok i Apple postanowił licencjonować swój system. Apple w tych czasach borykało się z problemami finansowymi, co popchnęło ich do radykalnej zmiany dotyczącej filozofii zamkniętego systemu. Postanowili zacząć licencjonować swój system operacyjny znany pod nazwą Bing Bang. Przez to na rynku pojawiła się masa składaków z makowym systemem, gdzie jedne nie grzeszyły wydajnością, psując renomę systemu, a inne z kolei zwyczajnie były tańsze i atrakcyjniejsze dla klientów od komputerów Apple'a. Licencjonowanie systemu miało doprowadzić do zwiększenia udziału w rynku komputerowym, a doprowadziło to jedynie do jeszcze większych problemów finansowych firmy. W 1993 roku wprowadzono na rynek Newtona, czyli dzisiejszego dziadka iPhone'a. Jednak nie był on tak udanym produktem jak dzisiejsze telefony z nadgryzionym jabłkiem. Newton to jeden z pierwszych mikrokomputerów dostępnych na rynku. Wyposażony był we własny system operacyjny Newton OS i dotykowy ekran, do którego działania był niezbędny rysik. Nawiasem mówiąc, nie wiem czy wiecie, ale Steve Jobs nienawidził rysików. Jestem bardzo ciekawy, co by powiedział na to, co się dzieje teraz, czyli że wyszedł chociażby Apple Pencil. Główną funkcją Newtona miało być rozpoznawanie odręcznego pisania, jednak przez problemy z oprogramowaniem nigdy nie działało to jak powinno, co sprawiło, że w pewnym momencie urządzenie stało się żartem do tego stopnia, że wystąpił on w jednym z odcinków Simpsonów. Beat up, Martin! Poza błędami w systemie, przyczyną porażki Newtona była przede wszystkim wysoka cena. Kosztował on około $700, nie oferując przy tym tego, co można było znaleźć w laptopach, a do tego był na tyle duży, że nie mieścił się w kieszeni. To wszystko sprawiło, że przez około 5 lat sprzedało się ich zaledwie 300 000 sztuk. Gigant z Cupertino poza iPhone'ami jest kojarzony również z naprawdę świetnie działających laptopów, których początki rodziły się naprawdę w wielkich bólach. Pierwszy przenośny i tu mocno dosłownie w cudzysłowie przenośny komputer był Macintosh Portable. Głównym założeniem, jakie przyświecało Apple'owi przy projektowaniu tego urządzenia, było, by komputer oferował jak największą wydajność przy jednoczesnym zachowaniu możliwie długiego czasu pracy na baterii. Nie zapomnieli też wkomponować w niego wysokiej jakości wyświetlacza oraz odczepianego trackballa. Na papierze brzmiało wszystko świetnie, ale przyszła rzeczywistość i zweryfikowała to. Komputer był gigantycznych rozmiarów, ważył ponad 7 kg, a w połączeniu z walizką transportową i akcesoriami przekraczał 10 kg, przez co bardziej nadawał się do pracy stacjonarnie przy biurku niż do zabierania go w podróż czy trzymania na kolanach. Umówmy się, trzymanie 7-kilowego klocka na kolanach to naprawdę nic przyjemnego. To plus parę problemów technicznych, jak brak możliwości pracy podczas ładowania, no i oczywiście, jak to bywa u Apple'a, wysoka cena, przyczyniło się do upadku projektu i w 1991 roku został wycofany ze sprzedaży. Pozostając dalej przy temacie komputerów, przejdźmy do potworka, który miał być skierowany do profesjonalistów, a został skierowany tak naprawdę do nikogo. Po naprawdę udanym Mac Pro 5.1 przyszła pora na kolejną generację komputera dla profesjonalistów. Wydawać by się mogło, że Apple, mając doświadczenie z poprzedniej generacji, wypuści coś jeszcze lepszego, a dostaliśmy popularnie zwany śmietnik, czyli Mac Pro 2013. Generalnie na początku wydawało się, że ten nowy Mac będzie naprawdę dużym sukcesem, ale jak się okazało później, wcale tak nie było. Komputer całkowicie ignorował potrzeby profesjonalistów, jak i samych kart graficznych, bo gotował je jedną za drugą. W Macu zabrakło m.in. możliwości rozbudowania o lepsze podzespoły, a porty Thunderbird 2 szybko się zestarzały. Nie można zapomnieć też o tym, że do działania komputer potrzebował masy dodatkowego zewnętrznego sprzętu, przez co na biurku robił się bałagan. A jak wiemy, Apple i sami użytkownicy tego sprzętu są fanami minimalizmu, więc to był kolejny powód, by zmienić platformę. Dużo ludzi narzeka na obecne myszki Apple'a, że za małe, że za duże, że niewygodne, że kanciaste, że ładowanie od spodu itd. Ale co powiecie na myszkę w kształcie krążka hokejowego? Tak, 20 lat temu iMaki miały dołączone do zestawu okrągłe myszki, które z racji swojej
swojej budowy nie sugerowały kierunku chwytu, co wprawiało wielu użytkowników w szał w chwili, kiedy złapali ją w drugą stronę. Całe szczęście Apple nie poszło dalej w tym kierunku i przy kolejnych komputerach mogliśmy korzystać z dobrze nam znanych Magic Mouse'ów. MacBooki z 2016 roku to tak naprawdę podwójna wpadka, bo nie dość, że same komputery były mega słabe, to jeszcze klawiatura w nich zastosowana przyspawiała problemów nie tylko w MacBooku 16, ale też w masie innych komputerów. Zacznijmy od samych laptopów, które były przez pewien czas totalnie antyużytkownikowe. Przez obsesję na punkcie podcieniania komputerów otrzymaliśmy urządzenia z masą wad i pozbawione wielu potrzebnych rzeczy. Fatalnej jakości tasiemki od ekranów LCD, klawiatura motylkowa, o której trochę później, bo ona zasługuje na zupełnie osobny akapit. Przez usunięcie portów USB 3.0 i 2.0, a zastąpienie ich tylko portem USB-C i Thunderbird. Po bardzo słabe odprowadzenie ciepła spowodowały, że MacBooki Pro z 2016 roku były określane jednym z gorszych laptopów od firmy z logiem z nadgryzionym jabłkiem. Chwilę temu wspominałem o klawiaturze motylkowej, ale czym ona tak naprawdę jest? Jest to typ mechanizmu klawiszy w klawiaturze. Zastąpił on poprzedni typ, jakim był nożycowy. Dzięki motylowemu mechanizmowi klawisze były bardziej stabilne podczas wciskania, a sama konstrukcja zajmowała znacznie mniej miejsca niż nożycowa. Może się wydawać, że ten mechanizm ma same plusy, ale jak to mówi klasyk, nic bardziej mylnego. Przez swoją konstrukcję rozwiązanie to okazało się bardzo zawodne, bo wystarczyło, by mały paprok wleciał pod klawisz, a ten blokował się do takiego stopnia, że często nie pomagało zwykłe przedmuchanie i użytkownik był zmuszony odesłać laptopa do serwisu. Wszystko to odbiło się mocną krytyką Apple'a, a sama firma przez 5 lat nie chciała przyznać się do popełnionego błędu. I w sumie do tej pory się nie przyznała, bo w 2020 roku po prostu wypuściła laptopa z poprzednim systemem, czyli tym nożycowym, no i cały skandal zamiotła pod dywan. To tyle, jeżeli chodzi o wpadki Apple'a. Dajcie znać koniecznie, czy lubicie Apple'a i czy słyszeliście o którychś tych wpadkach. Ja osobiście, powiem Wam szczerze, o większości tych wpadek nie słyszałem. Dopiero jak przygotowywałem się do tego materiału, to większość z nich poznałem. Słyszałem najwięcej o motylowym, bo też mnie denerwował ten układ w moim poprzednim laptopie. A w tym momencie, jeżeli lubicie Apple'a, to koniecznie dajcie znać, czy korzystacie z jakiegoś urządzenia, czy nie. A ja tylko powiem, że jestem przed wyborem nowego komputera do pracy i zastanawiam się na Mac Studio, bo naprawdę oferuje dużo więcej niż Windows. Także w tym wypadku. Także bez dalszego przeciągania po prostu się z Wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa.